Autoridade Nacional do Petróleo e Minerais halo diseminasaun lei númeru 12/2021 kona-ba Kódigu Mineiru. Diseminasaun ne'e ho objetivu atu habelar di'ak liután lei ne'e ba iha komunidade no parte relevante sira iha territóriu Timor laran tomak. Atividade diseminasaun ne'e hala'o iha Sentru Konvensaun Munisípiu Baucau, Kinta ne'e. Liuhusi entrevista, reprezentante Ministru Petróleu i atuál Prezidente ANPM, Florentino Pereira dehan, diseminasaun lei ne'e importante ba parte relevante sira, tanba konteúdu husi lei ne'e atu permite halo esplorasaun ba rekursu minerais ne'ebé Timor-Leste iha. Objetivu ne'e ba ita hotu, ba autoridade lokais, klaru ke sei pasa ba iha mós povu hotu-hotu ne'ebé mak iha nia sorin-sorin iha rekursu sira eziste. Tanba se karik sira hatene didi'ak katak lei ida-ne'e iha vantajen ba sira, sira bele hahú ona organiza sira-nia an, i ao mesmo tempo, kuandu empreza ruma tama halo investimentu, projetu ruma iha sira-nia fatin, sira hatene katak iha lei ne'ebé mak regula empreza sira-ne'e. Atu nune'e ita labele husik empreza sira halo buat ne'ebé mak lei, maibé iha kontrolu sosiál, tantu husi reguladora, iha mós husi komunidade, tantu husi koñesimentu di'ak ba lei. Nia mós afirma liután, durante ne'e ANPM halo ona peskiza lubuk ida iha munisípiu balun, tanba ne'e lei iha ona bele loke dalan ba investór sira. Iha fatin hanesan, reprezentante Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Manuel da Costa Soares dehan, sosializasaun ba lei ne'e importante, tanba lei mineiru ne'e hetan aprovasaun husi Parlamentu Nasionál. Depois de lei mineiru ne'e aprova husi Parlamentu Nasionál, tanba ne'e maka Konsellu Veteranus, ha'u reprezenta Prezidente Konsellu Veteranus, hakarak agradese ba deputadu sira ne'ebé aprova lei ida-ne'e unanimidade. I no mós ba Ministru Petróleu ne'ebé husi nia esforsu ohin bele mai halo diseminasaun kona-ba lei mineiru. Liuhusi sosializasaun lei ne'e, veteranu sira iha munisípiu Baucau rasik prepara an tantu finanseiru no mós rekursu. Husi munisípiu Baucau, Madalena Horta, STL News.